Toată lumea la masă, leçon 10, lecția 10, page 114, pagina 114. Mémé, j'ai faim! Bunico, mi-e foame! Le petit déjeuner est prêt? Micul dejun e gata? Pas encore! Nu încă! Marc, apporte les petites cuillères. Et toi? Marc, adu lingurițele. Și tu? Moi, j'apporte les assiettes et Camille les fourchettes et les couteaux. Eu aduc farfuriile și Camille furculițele și cuțitele. Tout le monde à table! Toată lumea la masă. Il y a du pain, du beurre, de la confiture et du miel. Există pâine, unt, dulceață, miere. Bon appétit! Merci, j'ai très faim. Mulțumesc, mi-e foarte foame. Les tasses sont où? Cănile unde sunt? Là, sur l'étagère. Acolo, pe étagère. Maintenant, je donne à manger à mes poupées. Acum, eu dau de mâncare păpușilor. Donc, il faut lire et traduire la leçon introductive. Trebuie să citim și să traducem lecția introductivă. După aceea avem à la page 116, la pagina 116, la souris, il faut compléter la souris. Et à la page 117, 117, on a le verbe voir, que nous devons apprendre. Verbul voir, pe care trebuie să-l învățăm. Je vois, tu vois, il voit. Nous voyons, vous voyez, il voit. Eu văd, tu vezi, el vede. Noi vedem, voi vedeți, ei văd. Bon, il faut faire les deux exercices. Trebuie să facem cele două exerciții. Choisis la bonne case et complète. Și complétează. C'est tout pour aujourd'hui. À la prochaine. Au revoir.